Aduh, nain, pindutan. Ay. Hello! I'm gonna pitas my mango. Hi! I'm gonna pitas my mango. Look at that. Oh. This is 1 kilo already. 1 kilo. Just 2 pieces. And this one, oh. I'm gonna pitas. So, oh, kapamilya. Oh, pindutan mo na ang tangkay. Ito pa yung mga bulaklak niya. Oh. Ito pa yung mga bulaklak nila, oh. Ayan, oh. Giant Katimon mango. Ano pa lang, bulaklak. Just only flowers. Oh, dami, oh. Marami na law, oh. May kain na law, oh. Look at this, oh. Pabulaklak daw, oh. Magsapunggol la kanyan din. Ito kinay din, ya. Ito pe usukan din, ya. Ne.